Geutanyoe hana tatem meunyoe seumanoe, ya. Karena dia beralasan hana tu'oh, hana jeuet. Mungkin pernah saya sampaikan. Buet nyang paling mudah itu seumanoe. Kiban tapeugah jeuet. Nyang paling payah adalah Honda. Nyan nyang payah. BO hana gleh, hana jeuet. Na aneuk jari, na ranté, macam persoalan nyang rah Honda. Jadi rah Honda paling payah. Ternyata kon tapakat jeuet. Hal nyang akan geutanyoe beuet malam nyang mulia nyoe, yaitu berkenaan dengan mayat. Jadi nyoe termasuk ibadah nyang ghairi mahdhah. Artinya, manakala manusia ka maté, bék mengganggu ureuëng laén, bék mubée lingkungan, bék tanom. Nyan lagée peureulée. Tapi ternyata ini suatu ibadah yang cukup besar pahala. Raya that pahala uroh jenazah sampai tanom. Mulai daripada memandikan, mengkafankan, mensolatkan, menguburkan, sampai persoalan mengantar jenazah ke kubur. Cukup banyak keterangan yang menyatakan bahwa nyoe pahala rayeuk. Cuma, niet ureuëng nyang seunang. Maka takalon lam gampông, boh kubu, nyoe hana ureuëng nyang jak lakée. Sehingga na petugas khusus nyang lakée hana. Persoalan peugapa lagée nyan cit. Nyoe ka na petugas khusus, nyang ureuëng lakée hana. Teumanoe nyan pih hana, hana ureuëng lakée. Padahai nyoe buet nyang paling raya pahala. Karena banyak orang membencinya. Artinya, ureuëng nyang hana galak buet. Maka sesuatu yang sulit dikerjakan oleh orang lain, dia menambah pahala ureuëng nyang tem kerja. Geutanyoe hana tatem meunyoe seumanoe, ya. Karena dia beralasan hana tu'oh, hana jeuet. Mungkin pernah saya sampaikan. Buet nyang paling mudah itu seumanoe. Kiban tapeugah jeuet. Nyang paling payah adalah Honda. Nyan nyang payah. BO hana gleh, hana jeuet. Na aneuk jari, na ranté, macam persoalan nyang rah Honda. Jadi rah Honda paling payah. Ternyata kon tapakat jeuet. Kon tapakat, meunyoe rah Honda mandum item dan jeuet. Pakat teumanoe nyan jeuet, oh, maklum, han jeuet. Nah, jadi karenanya, teumanoe nyan beutôi-beutôi persoalan nyang paling mudah. Karena saboh sagai syarat teumanoe nyan. Beurata ie. Beurata ie seluruh tuboh manyét. Ka abéh. Mantong han jeuet peurata ie. Jadi, peurata ie meusaboh tuboh manyét, ie mutlak, ie nyang jeuet untuk meusuci, ka seuleusai persoalan teumanoe manyét untuk wajéb. Nyan syarat bak buet. Kemudian ureuëng, meunan cit hana geusyarat beuimum dan sebagainya, saboh hana syarat. Mukallaf. Syarat ureuëng teumanoe manyét, mukallaf. Meuislam hana syarat. Jadi syarat jih mukallaf. Inan kadang-kadang oleh geutanyoe ureuëng sesuai ngon perasaan. Sama ada syarat Islam, mukallaf. Jadi meunyoe syarat Islam, mungkin ureuëng kafé ka leubeh hanjeuet. Tapi nyoe kon syarat mukallaf. Jadi, manakala syarat teumanoe manyét beumukallaf, na makhluk nyang paleng mulia kadang-kadang teumanoe manyét, tapi hanjeuet, hana jadi, entah, ya Allah. Malaikat. Na ureuëng meuninggai di rumoh geutanyoe, geucok lé malaikat keu teumanoe. Han sah. Ya, jadi payah jak teumanoe lom geutanyoe. Karena malaikat itu bukan mukallaf. Tapi meunyoe teumanoe lé jén, jeuet. Nah, maka hana nyan lom ka hana paih perasaan geutanyoe. Ya, geutanyoe merasa hana mangat, sama keluarga lom jén teumanoe. Kah. Nah, itu malaikat nyang teumanoe. Seolah-olah jih nyang paling sah, nyang sah teumanoe jén. Sabab, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Makhluk nyang mukallaf lam Donya nyoe cuma dua, manusia dan jin. Binatang hana mukallaf, entah keumanö, keumanö. Malaikat juga bukan mukallaf, entah keumanö. Jadi, seumanoe manyét syarat mukallaf, manusia atau jin. Meunyoe na jin nyang seumanoe manyét, boleh. Jadi, syarat manoe nyan beurada ie sagai. Jadi, kecil sekali persoalan. Jadi, soe nyang hanjeuet sah apabila ka rata ie. Persoalan doa dan sebagainya, nyoe sebenarnya nyang doa jeuet wajéb hana. Jadi, bèk peugah hanjeuet dan seumanoe manyét hana doa, hana doa seumanoe manyét. Jadi, doa seumanoe manyét hanya doa menyesuaikan deungon buet bak taseumanoe manyét. Nyang doa jeuet rukon, jeuet syarat, bahkan yang ditentukan oleh Rasul, tidak ada sama sekali. Maka karenanya, nyang haba bunoe hana ureueng nyang jeuet seumanoe manyét. Lôn ulang, syarat seumanoe manyét beurata ie. Jadi, meunyoe seandainya na ureueng meuninggai lam krueng atau lam mon atau di laôt, nyan meunyoe troh tanyoe tajak tateugon-teugon luwa goe, tapeuratai, tapuwoe ju. Tapeugah ka beureh, deungon tapeugah fan kan, ka selesai. Masalah hana mangat, di laén cerita, tapi nyang jeulaih nyoe ka sah. Sabab ka rata ie. Jadi hana nyang sulit. Hadirin yang mulia, kemudian walaupun sah rata ie sigoe ka sah seumanoe, tapi nyoe karena buet umu udép tiga. Nyoe buet paling sakral, buet seumayang, apa, seumanoe manyét. Karenanya hana salah apabila watèe tapeubuet beuleubeh sempurna. Jadi bèk lagèe bunoe walaupun ka na lam laôt, tapeulham sigoe dan tapeuteungoh di gafan, mungkin nyoe ureueng meurasa, karena nyoe buet umu udép tiga. Asai buet tiep-tiep sigoe nyoe cuma mandum sempurna that peubuet. Seumayang limong, nyan hana that sempurna ureueng peubuet. Waktu uroe limong goe, meukalon seumayang uroe raya. Ya, seumayang uroe raya mulai dari pakaian sampai troh teumpat seumayang. Sampai jumlah ureueng seumayang. Jadi, ci tapeugah, perkiraan. Soe le ureueng seumayang peureulèe limong watèe seumayang uroe raya. Cukup ramé ureueng seumayang uroe raya. Awak tiep-tiep tiga. Ha, nyan ka jeuet keu adat nyan memang. Teubai tajak, geubi situk keuneuk tuha. Jareueng taduek geubi tiga. Meunyoe geutanyoe jak beutamu, siuroe peuet goe tabeutamu, hai geuyue-geuyue lé. Ka tajak, tajak, tajak bèk. Tapi sithon sigoe tajak, nyoe hana teumpat-teumpat ija peue, tika nyang ka geukeubah geujak cok teumpat duek. Geutanyoe ka harôh tamwi falsafah nyan di dalam berhubungan dengan Allah. Nyang ka kayém-kayém tapeubuet nyoe hana mangat lé. Ha, tapi na nyang positif pada lagèe haba tanyoe. Jadi buet seumanoe manyét, nyoe buet siumu udép tiga, kon sithon tiga. Siumu udép tiga ureueng manoe, manyét ureueng ka seumanoe. Jadi, oh ka tapeubuet beusempurna, makanya positif cit. Jadi, bèklah tiga, apa? Tiga rata ie. Ya, maka nyang leubeh gèt beutroh lhèe goe. Lhèe goe rata. Lhèe goe rata ie, ie mutlak. Nyan nyang leubeh gèt. Untuk peusah trép tiga, ulangi. Untuk nyang leubeh gèt beulhèe goe. Ya. Kemudian menyangkut ngon lhèe bacut, memang lam agama dalam soal beunileueng na dua macam lam agama, lam ibadah maksudnya. Na lhèe, na ganyé. Ya, nyan payah neuingat. Umi, ayah, neuingat na dua persoalan lam agama. Persoalan perintah. Na perintah ganyé, na perintah lhèe. Jadi bukan setiap diperintah tiga artinya ganyé. Kalau teuntèe, lhèe sagai. Hana perintah ganyé. Contoh tueng ie seumayang. Tueng ie seumayang bukan diperintah ganyé, tapi diperintah tiga. Maka hana sunat tueng ie seumayang limong-limong goe, padahai limong ganyé. Nyang sunat lhèe, kon persoalan ganyé. Ya, maka na hai lagèe bak dong seuh seumayang manyèt. Ya, nyoe meunyo takalon sibok ureueng-ureueng seuh seumayang manyèt, padum ka bileueng lé. Teungku imum geutham lé, lôn teukeubie nyang gohlom bèrèh. Padum boh seuh ka? Peuet, tamah saboh teuk jeuet limong. Ka nam, tamah saboh teuk jeuet tujoh. Nyan taneuk peugah kon berarti nyan salah. Tapi beutateupeue peurintah saf jamaah salat manyèt lhèe. Bèk sa. Meunyoe peurintah ka jeuet meusa. Jangan satu. Jangan dua. Lhèe. Man lhèe boh, lhèe boh seuh hana ka kubena. Ya. Tapi lam masyarakat, tuan kalon, ka meunan. Ya, meunyoe ka kon lhèe beulimong, meunyoe kon limong beutujoh. Tapi nyoe gah uroe kon han jeuet, jeuet. Tapi beutateupeue lam agama, kon geupeurintah ganjé. Hana peurintah ganjé, saf salat jenazah. Nyang na geupeurintah lhèe, beutroh lhèe. Tausahakan, bèk saboh, bèk dua, beutroh lhèe. Man meunyoe ka leubeh dari lhèe, teuseurah. Peuet pih jeuet, limong pih jeuet, nam pih jeuet, sabab hana keuteurangan peurintah tadi. Ya, jadi persoalan seumanoe manyèt nyoe lagèe nyan cit. Kon persoalan ganjé, persoalan lhèe. Lhèe goe, lhèe goe rata ie, kon lhèe goe plè, lhèe goe rata ie. Maka, geutanyoe kadang-kadang niet muncul kalimat lhèe, nyang le muncul kalimat sikureueng. Lam seumanoe manyèt, ie sikureueng, hana ureueng kheun ie lhèe. Ya. Jadi nyan payah neuingat, lam agama nyang na lhèe, tapi lam masyarakat Aceh sikureueng. Hana ie lhèe, ie sikureueng. Tapi 'oh talop lam kitab di mana saja keterangan, hana sikureueng, nyang na peurintah lhèe. Maka karenanya nyoe kon salah. Ha, jadi sangat beutôi. Nyang geupeugah lam kitab lhèe beutôi, tapi ie sikureueng juga beutôi. Timbul sikureueng bak lhèe. Ya, jadi kon geupeurintah sikureueng. Jeuet keudroe. Jeuet keudroe sikureueng, nyang geupeurintah lhèe, lhèe goe rata ie. Jeuet keudroe sikureueng. Pakon jeuet keudroe sikureueng? Sabab manyèt tapeuéh. Watèe taseumanoe, hana mungken rata sigoe plè. Saboh posisi manyèt taplè ie, adak beuduek le taplè hana rata. Ya. Nyoe sabab timbul sikureueng. Meubarô han timbul sikureueng, payah taseumanoe manyèt, beulagèe tamanoe keudroe jeuet, manyèt teudong. Tacok manyèt, tapeudong. Peue tayue manoe bak droe, taseumanoe tanyoe. Nya, nyan hana ie sikureueng. Meunyoe tapeudong manyèt, posisi manyèt teudong, taseumanoe lagèe geutanyoe manoe. Tanyoe beuh adah manoe. Nyan hana ie sikureueng, lhèe nyang na, lhèe goe rata. Tapi kareuna manyèt tapeuéh, nyan hana mungken plè ie beurata ban saboh tuboh. Untuk pasti rata ie ban saboh tuboh beuleungkap, teupaksa tiga posisi. Ya, hinan jeuet sikureueng. Jadi, lhèe goe rata ie, posisi tiga, tiga kali tiga, sembilan. Ya, bak phôn that-that manyèt meulinteung. Meulinteung, teumanoe. Ka teumanoe geuh haba bunoe, lhèe goe. Lhèe goe rata ie. Ka lhèe, nyan lhèe goe rot keu sagai. Rot keuniréng wie gohlom lhèe, balek tiga teuk. Lhèe cit. Sabab gohlom rata, jeuet nam. Blah geuniréng wie gohlom, balek tiga teuk, lhèe cit, maka jeuet sikureueng. Ha, di jeuet keudroe sikureueng. Nyang geuyue lhèe. Meunyoe jeuet taplè geuh haba bunoe rata ie seuluruh tuboh, lhèe goe sagai ka seuleusai. Hadirin yang mulia, kemudian na hal nyang hana penting sebenarnya. Di haba tapeugah uroe nyang penting beurata ie tiga. Nyan, ka sah. Doa-doa tan sapeue kan. Na hal nyang penting nyang ulôn tuan keuneuk sampaikan, meunyoe bunoe tapeugah seudeurhana that teumanoe manyèt, hana payah, hana hék bak tajaga untuk sah, tapi nyang jeuet peusoalan bak mita beugöt that teumanoe meunyoe ka han sah. Nyan nyang teujadi lam masyarakat. Jadi, bak reuncana seumanoe beupaih that-that, beuseumpurna that, beuleungkap that, beuakui geutanyoe hayeue that seumanoe manyét, meunurot keuhan sah. Padahai cukup seudeurhana bunoe. Tagok-gok inan lam kulam luwa goe, tapuwoe ju ka jeuet. Seudeurhana that. Beurambong taplè ié ju ka rata, ka seuleusai. Tapi lôn ulang, kadang-kadang na ureuëng peureulée beuseumpurna that-that seumanoe, tapi kadang-kadang rhot keuhan sah. Peue contoh? Ya, meunyoe na lam gampông payah diperhatikan. Pertama sekali, boh ié bak manyét pakai sabon. Atau kon sabon, ié wangi-wangian, ié daun dan sebagainya. Plè tu manyét. Dia habéh plè nyan, cok ié beureuséh, plè lom, mangat gleh ié nyan. Ha, nyan boh lom ié wangi. Habéh ié wangi, boh lom ié gleh. Padum goe, ka peuet goe. Nyan meunyoe geupeuseb ék nan meusigoe gohlom seumanoe manyét. Padahai peuet goe ka. Nyan meusigoe gohlom. Boh ié wangi phon, óh lheueh nyan ngon ié gleh, óh lheueh nyan ngon ié wangi, óh lheueh nyan ngon ié gleh, nyan meusigoe gohlom. Nyan meunyoe taeu kaedah, peue? Meusuci. Gohlom meusigoe nyan. Nyan meunyoe na ureuëng seumanoe manyét silih berganti, ié mubée, ié mutulak, ié mubée, ié gleh, ié mubée, ié gleh, nyan dak meuteureutoh goe. Gohlom meusigoe bagaimana? Kenapa demikian? Karena nyoe kaedah meusuci ngon ié lam kitab. Jeuet meusuci, wajéb meusuci ngon ié mutlak. Nyan beurangkapeue meusuci. Apakah tameuwudu? Apakah tamanoe wajéb? Atau manoe-manoe laén nyang geupeurintah lé agama, nyoe syarat jih ié mutlak. Tidak boleh ié mustakmal. Tidak boleh ié bercampur, nyang mubée, nyang meuwarna, dan sebagainya, tidak boleh. Nah, jadi seluruh menggunakan air untuk ibadah, nyoe syarat jih ié mutlak. Termasuk seumanoe manyét. Nyan seumanoe manyét adalah menggunakan air perintah agama. Jadi harus ié mutlak. Jadi, takalon bak contoh seumanoe bunoe. Nyang peurtama sekali ka tagawa ié, ié nyang mubée atau sabon, ka habéh taboh manyét. Jadi, nyan kon seumanoe, nyan peuwangi tuboh manyét. Berapa kali pun disiram dengan air yang berbau, ié nyang mubée, ini namanya mewangikan tubuh mayat, belum mandi. Oh, ka abéh wangi tuboh manyét, tacok ié gleh, brum, tapreh ié gleh. Ini namanya membersihkan air wangi. Kon seumanoe manyét. Peugleh ié wangi, payah peugleh memang. Oh, ka abéh gleh ié wangi nyan, ka taboh ié wangi laén, ka ié beudak teuma nyang keudua. Karena lôn kalon troh lhée goe bergantian jenis angin air wangi-wangian. Belum seumanoe cit. Abéh ié beudak dan wangi nyang laén, ka geulakée ié gleh lom, boh lom, nyan pih kon seumanoe. Nyan peugleh ié wangi nyang keudua atau nyang keulhée, nyang seumanoe ento. Nyan. Jadi, bak cukup sempurna manoe beuna, ié bungong nyoe, ié bungong jéh, ié beudak, ié, akhirnya meusigoe tan seumanoe. Plè ié mubée untuk peumubée manyét, plè ié gleh untuk, plè ié putéh, ié mutlak untuk peugleh wangi. Kon seumanoe. Saban ngon geutanyoe manoe hadah umpamanya. Geutanyoe manoe hadah, taboh ié bak tuboh. Lheueh taboh ié bak tuboh, taboh sabon. Lheueh taboh sabon, tacok ié gleh, taplè, taniet manoe hadah, hana sah. Karena ié gleh nyang keunong bak tuboh geutanyoe terlebih dahulu tercampur dengan bée nyang ka na bak tuboh geutanyoe, yaitu sabon. Nah, maka karenanya, Mangat sah beuna menggunakan ie mutlak bak teumanoe manyét setelah tubuh mayat bersih daripada bau-bauan. Ya, pakai bèe-bèèan ka beutôi memang. Nyan untuk pewangi tubuh manyét. Óh lheueh nyan tacok ie gleh, tasiram, mangat gleh, wangi-wangian. Óh lheueh nyan barulah sampai lhèe goe ngon ie bersih. Nyan nyang baru teumanoe. Ya, jadi nyan lôn peurati kadang-kadang lagèe, oh, lam gampông lagèe haba nyan. Meunyoe ét na meusigoe mantong rata ie ngon ie gleh ka jeuet lah. Tapi meunyoe lagèe contoh bunoe hana meusigoe. Nyang phôn peuwangi, keudua peugleh ie wangi. Nyang keulhèe peuwangi nyang keudua, nyang keupeuet peugleh wangi nyang keudua. Sabab le that goe peuwangi. Boh ie seulanjutnya adalah untuk peugleh peuwangi. Ya, nyan bak reuncana geutanyoe untuk peue? Untuk mangat leubeh sempurna. Tapi rhot keu hana sah. Hana sah teumanoe manyét. Nyan nyang peurtama. Laén hana nyang payah. Nyan kon payah. Ada peupayah keudroe. Sebenarnya dak bèk na ie sapeue pih tapeugleh, tapeusuci laju ngon ie, ngon ie mutlak ka selesai. Tapi bak tamita afdal, tamita sunat, taboh ie wangi-wangian memang. Tapi karena geutanyoe hana ileumèe dalam menggunakan ie sesuai ngon syariat, ka hantom teumanoe. Ya, nyan jadi persoalan. Ini yang pertama. Yang kedua, persoalan peusuci. Peusuci manyét. Ini persoalan tersendiri. Teumanoe ngon peusuci nyoe laén persoalan. Teumanoe, teumanoe, peusuci, peusuci. Jadi meuklèh wajéb. Meuklèh wajéb. Óh lheueh ka teumanoe gohlom teuntèe suci, óh lheueh teusuci gohlom teuntèe ka lheueh teumanoe. Jadi meuklèh-meuklèh persoalan. Jadi peusuci mayat daripada najis. Jadi nyoe pih meunyoe takalon jangan berlebihan. Ya, tapi karena bunoe berangkatkan daripada ileumèe, kadang-kadang terjadi lagèe tapeugah tanyoe, na nyang berlebihan, na nyang han sép. Han sép han jeuet, berlebihan pih han jeuet. Jadi berlebihan, ya, jadi tajak luek dalam jalan najih mayat nyang berlebihan. Padahai mayat nyoe hana najis, hana teubiet najis. Ini berlebihan nyang dua maksud, hana peureulèe tajak luek lam teumpat najih mayat berlebihan. Hana peureulèe. Malah kadang-kadang gara-gara tajak luek tanyoe nyang bisa meutarék najih nyang gohlom nyang hana rencana teubiet. Hak jih najih hana, tajak tarék tanyoe. Nah, maka hana peurintah peugleh di dalam kubur manyét atau luek jaroe dalam nyan hana. Nyang geuyue peusuci manyét pada dasarnya lagèe huköm peusuci geutanyoe bak istinja nyang meuta udép. Nyan nyang huköm. Dit na tapeusuci teumpat najih manyét. Kiban cara tapeusuci droe, lheueh tôh ék lé istinja. Dit na sagai. Hana geuyue. Watèe udép droe ka hana taluek dalam tapeugleh najih. Kecuali, ha, lagèe lôn peugah bunoe, bila takalon mayat mengkhawatirkan karena na penyakit perut dan sebagainya, jadi iteubiet tapi nyan nyang payah, payah peuhabéh. Nyan nyang tapeugah bunoe han jeuet kureueng. Han sép bak tapeusuci sehingga iteubiet lom najis untuk berikutnya, nyoe jadi persoalan. Karena lagèe tapeugah bunoe bahwa peusuci nyoe kewajiban tersendiri selain daripada teumanoe. Dan nyan jeuet keu syarat sah seumayang manyét. Suci manyét jeuet keu syarat sah seumayang manyét. Hana suci manyét han sah seumayang. Malah bila na manyét nyang hana mungken tapeusuci, otomatis ndak ada salat. Hana seumayang manyét. Ka hana. Walaupun hai itu perasaan. Nyoe bila na manyét, hana mungken peusuci. Maka hana seumayang, otomatis. Maka óh tadeungoe-deungoe na manyét, na ureueng meuninggai di teumpat jiôh, geutanyoe jangan buru-buru salat ghaib. Takhawatirkan hideh gohlom teumanoe. Ya, lôn na ingat that kejadian. Kejadian meninggai ibu negara geutanyoe. Ibu negara nyang keudua. Ya, meunyo teungku-teungku na teuingat. Meninggai almarhumah Ibu Tien Soeharto. Lôn mantong teuingat uroe raya kejadian. Meninggai Ibu Tien uroe raya. Jadi, karena meninggai uroe raya, mangkeu Enahab meninggai ka tuwoe lheueh malam, lheueh pajan. Nyang jeulaih lheueh beungoh uroe raya, ka teusebar beurita, Ibu Tien Soeharto ka meninggai. Hampir setiap salat hari raya, di mana saja masjid ka teubiet pengumuman, salat Aid. Lheueh seumayang uroe raya. Lheueh seumayang uroe raya, peurintah salat Aid. Tanpa ada pemantauan u Istana Negara. Ka lheueh teumanoe peue gohlom. Ya, jadi persoalan dua tu. Padahai di haba bunoe syarat sah seumayang manyét, beusuci manyét, beuka lheueh teumanoe. Meunyoe jinoe ka leubeh mudah. Meunyoe uroe jih mungkin dipakai perasaan, nyoe sang NUH ka lheueh teumanoe, ka poh 11, umpamanya. Meunyoe jinoe ada HP. Ban teuneugah ureuëng di Banda Aceh atau di mana saja ka meuninggai, geutanyoe na di masjid, tanyoe seumayang raya, leubeh telepon, ka lheueh teumanoe, ka, oh, nyoe ka, langsung salat Aid. Tapi meunyoe gohlom lheueh teumanoe, atau gohlom suci, nyoe han sah salat. Ya, jadi bèk tuwoe tanyoe, ka lheueh teumanoe, ka lheueh suci. Jadi gohlom teumanoe atau hana suci, nyoe han sah. Maka, taulang lagèe teuh, meunyoe na jeunazah nyang hana mungkin disucikan dengan air atau dengan tayamum sekalipun, otomatis tidak harus salat. Nah, hana seumayang. Nah, nyoe pih na keujadian cit. Nah, keujadian nyang hana mungkin teumanoe. Sabab wajéb seumanoe jeunazah. Kecuali jeunazah-jeunazah yang tidak mungkin lagi dimandikan. Na kondisi jeunazah nyang hana mungkin lé teumanoe, nyang hana teumanoe, otomatis nggak ada salat. Kecuali, oh, hana mungkin teumanoe, jeuet tayamum. Sabab lagèe tayamum suci cit. Pertama sekali wajéb teumanoe manyét. Hana mungkin teumanoe, beralih ke tayamum. Tayamum pih hana mungkin, hana sapeue pih. Meunyoe geuboh cuntoh lam kitab, ureuëng tutong. Sering mungkin tadeungoe berita, berita-berita yang paling menyedihkan, terjadi kebakaran, ureuëng lam rumoh hana jiteumé teubiet, teukurong lam apui. Jadi, di na raya kobaran api teuma, kayèe-kayèe rumoh dum ka jeuet teungeut, ureuëng di dalam jeuet teungeut cit. Ya, di ureuëng ka lagèe kupi, kupi nyang roh ka meutumpôk. Nyan meunyoe taplè ié, ijak sajan ié. Ya, nyan hana wajéb lé, hanjeuet, hana wajéb lé teumanoe. Otomatis, tatayamum pih ka teuntèe hana mungkin. Dum ka teumanoe hana mungkin, tayamum leubeh lom. Meunyoe kondisi lagèe nyan. Tapi na kondisi nyang hana wajéb teumanoe, hana mungkin ka teumanoe, tapi mungkin tayamum. Antara laén, karena hana ié. Hana ié untuk ka teumanoe. Ha, nyan wajéb tayamum. Ya, kemudian barulah disolatkan. Ya, kemudian meunyoe na keujadian mayat nyang ka hanco, kecelakaan, nyan mantong mungkin teumanoe. Sampai meunyoe apa dah, hana mungkin lé dah teumanoe lagèe biasa, payah boh olahraga, ka geutabôh lagèe darah eungkôt. Ya, ureuëng ka hanco dan sebagainya. Ya, hadirin, ureuëng syik ureuëng tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi persoalan solat, apa, persoalan teumanoe atau suci manyét nyoe meukait deungon solat. Meunyoe gohlom suci, tidak boleh solat. Maka nyoe na cit keujadian kadang-kadang, oh, lheueh teumanoe manyét, lheueh geupeukafan, deuh takalon darah. Biasanya ureuëng kecelakaan, teubiet rot punyueng dan sebagainya. Tapi nyoe na khilaf pendapat. Meunyoe gohlom tapeukafan, nyan hana lé khilaf. Meunyoe gohlom tapeukafan, jiteubiet najis, wajéb ulang peusuci, bukan ulang teumalon. Ya, jadi na cit nyoe berlebihan kadang-kadang payah jak ulang teumalon lom. Hana. Ya, malah nyang na nyang berlebihan that-that lom geutanyoe kadang-kadang. Meu ié mata hanjeuet keunong lé, göt that punya leubeh-leubeh ureueng inong ibu-ibu padahai ka toe-toe lé, lé, keunan ié mata ka lheueh cuci, ka lheueh teumalon. Ha, nyan ka berlebihan. Dak meusiram ngon ié mata peujeuet pun keunong. Persoalan ié mata. Ié mata, ié idong. Nyan ka berlebihan that. Jadi, hana peukara nyang membatalkan mandi mayat. Hana keujadian. Peue keujadian nyang bateue teumanoe hana. Barangkapeue tapeugöt hana bateue lé teumanoe meunyoe ka lheueh sah. Manyét tacok taseumanoe ka rata ié mandum ka sah. Hana keujadian nyang jeuet keu bateue nyan, hana. Iteubiet najih lagèe haba bunoe, atawa keunong najih, kon bateue teumanoe, hana sapeue pih. Cuma najih nyan wajéb tajak peugléh keumbali, supaya wajéb taseumayang. Ya, nyan meunyoe keunong najih atawa iteubiet najih sebelum kafan. Meunyoe ka lheueh tapeukafan, meunyoe iteubiet najih hana lahé u luwa, nyan hana masalah. Tapi walaupun ka lheueh tapeukafan, tapi lahé lagèe haba bunoe, ka mirah bak kafan. Nyang peucuci lom cit. Apalagi gohlom taseumayang. Karena nyan syarat seumayang. Meunyoe ka lheueh seumayang, nyoe hana masalah. Apabila langsung tamé u kubu dan hana lé peucuci. Ya. Saban lagèe kafan jih. Suci nyoe peureulèe untuk taseumayang. Kafan nyoe peureulèe untuk tutôp aurat. Siat lagèe peureulèe kafan. Kuyue mantong donya. Meunyoe ka troh lam kubu nyan hana peureulèe lé kafan. Mangat hemat bacut, adak meujeuet tacok pulang, cok pulang lheueh lam kubu. Ya, lheueh troh lam kubu, tahapé keumbali keudéh, meungkafan pulang keudéh, jeuet keu lôn luwan. Ya, adak meujeuet jak pulang hana masalah. Di kafan nyoe bajèe lagèe geutanyoe cit, peureulèe untuk donya sagai. Troh keudéh hana masalah. Atau kadang jak pulang keudroe bak malam lhèe, ya. Ya, bak malam lhèe, ka assalamualaikum, nyoe kafan, ka bawa pulang. Ya, nyan jeuet teurimong hana masalah. Berarti lam kubu hana peureulèe lé, hana peureulèe lé kafan. Maka bila na manyét tatanom dua peukafan, nyan hana payah kueh lé. Na ureueng meuninggai, aléh kiban keujadian, ho, pokoknya ka tuwoe lah. Lheueh tanom duku ka, hai hana meukafan hana. Oh, ka, alhamdulillah, hana that rugoe kali nyoe. Jadi, kafan manyét peureulèe seumeuntara lé mantong di ateueh bumoe. Hanya meunyoe na dua untuk tapeukafan, nyan hana lé peusoalan, bèk lé teukaru, bèk tajak kueh lé manyét untuk takafankan kembali. Na hal nyang paleng penting nyang kon kafan, nyan nyang payah kueh. Hana timang meuhadab kiblat. Nyan nyang paleng menentukan. Lheueh tatanom manyét, dipeugah lé ureueng, "Uma nyoe ka agak mereng cit." Ya, wajéb kueh. Nah, nyan hana toleransi, wajéb kueh. Wajéb kueh peutimang. Hana kafan, hana peue-peue, tapi meunyoe hana timang, nyoe wajéb kueh peutimang. Sabab nyan sangat, sangat, sangat menentukan. Ya. Ulèe nyan hana masalah. Ulèe u barôh jeuet, u keunong jeuet. Nyang wajéb meuhadab kiblat. Nyan nyang sangat wajéb. Kemudian, kembali lom ke persoalan seumanoe manyét. Seumanoe manyét, persoalan yang sangat mudah, hana nyang rumit, tetapi lagèe haba bunoe, karena geutanyoe terlalu ingin leubeh sempurna, bahkan terjadi hal-hal yang kadang-kadang jeuet hana sah. Ya. Kemudian, Lagèe nyang ka na bak geutanyoe nyang ka beuna bahwa, peue dah, di saat teumanoe manyèt, nyoe ureueng agam teumanoe ureueng agam, ureueng inong teumanoe ureueng inong. Tapi na nyang keujadian, na permintaan, kadang keluarga ingin teumanoe sendiri. Nah, mupakat di rumoh, nyoe bèk tabi teumanoe bak Teungku Imum. Jadi ayah nyang meuninggai atau mak nyang meuninggai, neuk teumanoe lé aneuk, agam dan inong aneuk. Boleh. Ya, nyan boleh nyan geupeumaaf sebenarnya. Lakoe teumanoe peurumoh, peurumoh teumanoe lakoe, nyan geubri hak terakhir. Geupeumeu'ah bacut, geubri hak terakhir. Bukan karena suami istri. Suami istri hana lé. Kana cre geutanyoe ngon peurumoh, ngon taleuek. Cre lakoe ngon peurumoh, ngon maté. Begitu maté, langsung gadôh status istri atau suami. Hana lé. Ha, jadi, dan peugah lôn neuk peuteumanoe peurumoh droe, hana kan peurumoh tanyoe lé, mantan istri. Cuma oleh agama mungkin geuhargai bacut. Ya, hak geutanyoe, beureukan geutanyoe ngon gobnyan suami istri semuanya bebas, semuanya halal, peue nyang tamat jeuet, peue nyang takalon jeuet, nyoe ban meuninggai óh lheueh nyoe bèk kontan putus hubungan. Jadi geubri hak tu boleh. Jadi sesama muhrim boleh memandikan mahram, memandikan mahramnya sendiri. Jadi aneuk agam teumanoe mak, aneuk inong teumanoe yah, lakoe teumanoe peurumoh dan sebagainya, boleh. Tapi dengan catatan jangan menyentuh. Ya, geupeugah tu syarat tapi. Jeuet teumanoe ragai. Pakai tanggong jaroe. Ya, sabab geuh gohlom keu lé lakoe, keu lé peurumoh. Ya, cuma geubri hak lagèe nyan. Ya, jeuet-jeuet. Lôn na teuingat nyang keujadian na ureueng nyang lakèe, na keuluwarga nyang lakèe. Untuk lakèe teumanoe keudroe han geubri roh lé Teungku Imum. Ya, boleh. Karena nyan ka geubolehkan oleh agama. Kemudian hadirin yang mulia, nyang peue bunoe teupeugah hal nyang di saat geutanyoe tamita bak nyang sempurna, kadang-kadang terjadi hal nyang tidak. Kemudian, kadang-kadang le cit keujadian nyang peue bunoe teupeugah hana jeuet pakai ie, tayamum. Nah, hana jeuet pakai ie, hana tayamum, hana mandua, dan hana salat. Na hal-hal nyang jeuet keu han trok ie, nyoe le keujadian rumit. Kecelakaan, nyoe na pertanyaan tadi. Kecelakaan, kemudian ibalot, hai biploh lé. Ya, hai biploh. Apalagi nyang dibedah kadang-kadang usus. Hai cok rumah sakit. Ya, nyoe hai biploh lé. Jadi, hai biploh geutanyoe pun wajéb taat perintah dokto, bèk ploh. Ha, tapi otomatis nyan payah teumanoe, ubé jeuet teumanoe, dan wajéb tayamum ngon Tuhan tauhid supaya wajéb salat. Ya. Kemudian na hal-hal laén lom nyang memang menyangkut deungon han trok ie, nyoe mandum payah tayamum. Apa saja persoalan, tanyoe nyang ka kayém ka deungoe, aneuk miet nyang gohlom sunat. Ha, nyan nyang teujadi keudroe. Tapi nyang teujadi deungon seubab-seubab nyang laén, lagèe keucelakaan dan sebagainya, bila jeuet keu seubab han trok ie, nyan juga wajéb tayamum. Ya, wajéb tayamum supaya mangat sah salat. Kemudian na pertanyaan cit dalam masyarakat, na igoe palsu, nyoe pih jeuet pertanyaan cit. Igoe palsu. Nyan meunyoe jiduek bak teumpat nyang wajéb peutroh ie, payah cabot. Ka teumanoe. Tapi meunyoe nyan kon bak teumpat wajéb peutroh ie, hana payah cabot. Keucuali wajéb cabot kon kareuna teumanoe, kareuna meuhayum. Igoe meuh. Kamoe jameun mah hana igoe meuh, hana jadeh ék linto malam, atawa intat linto pih malam. Geutijik panyöt nyang dikeue, nyan. Linto ruméh likot nyan meublét-blét. Meuhai. Nyan wajéb, wajéb cabot. Jadi kon na peusoalan laén. Jadi meunyoe kon kareuna meuhai hana cabot. Na igoe, igoe hana yum. Ya, bak manyét. Na payah cabot yoh gohlom tanom, hana, hana peusoalan. Sepanjang hana unsur najis. Tapi bila meuhai yum, nyoe kon peusoalan laén, peusoalan na yum, nyoe payah cabot. Igoe meuh kah atau laén-laén. Nyoe bila han rusak manyét. Tapi meunyoe payah péh lé lheueh-lheueh bèk cit. Ya, nyoe wajéb cabot. Na payah pinah igoe meuh. Ha, hana meucéh meuh. Peue mantong beunda nyang beuhareuga bak manyét. Ha, nyoe payah pinah. Jadi, bèk beuh hareuta. Tapi kok nyoe hana peureulèe lé troh keudéh igoe meuh. Meuigoe ka na nyan hana peureulèe. Ka na nyan wajéb pinah. Itu karena apa? Karena meuhai yum. Jadi persoalan yum, barang yang berharga, nyoe hanjeuet tanom. Jadi bèk ilèe nyang igoe meugafan han geubi nyang meuhai. Jadi tajak bloe ija kafan deungon nyang meuhai, ha, nyoe hanjeuet, beudosa cit. Jadi bloe nyang sederhana, nyang murah, karena sekedar menutup aurat. Ya. Kemudian, ya, lôn kalon bèk na nyang tinggai nyang peureulèe, ya. Ya, kemudian saat geutanyoe seumanoe manyét, nyoe lagèe keujadian bak geutanyoe ka beutôi, ya, yaitu tidak boleh di tempat terbuka yang dilihat oleh penduduk umum. Ya, jadi wajéb bak tempat nyang sunyi, dan jinoe lôn kalon ka meu-eu peugöt nyan tempat manyét, panteue dari geusoe stainless. Jadi nyan positif cit göt, adak lam agama geuyue bak teumpat nyang manyang. Cuma geutanyoe na hal nyang sakral nyang laén. Ya, geutanyoe dalam masyarakat hana meurasa meunan. Geutanyoe beuna ureueng mueng. Ya, aneuk keuluwarga jineuk mueng teurakhir. Ya, boleh cit. Cuma nyang hana göt, ya, nyang geuyue beuna panteue beumanyang, adak imueng beuna duek ateueh panteue cit. Karena meunyoe ateueh haleue lagèe nyoe, nyoe peusoalan jih ie nyang óh watèe taseumanoe manyét, nyoe meujampu-jampu inan ilèe-ilèe. Ya, apalagi meuseumpat ie nyan na najis. Nyoe jeuet peusoalan. Ateueh-ateueh seumén duek ureueng mueng, ya, ie meukaco-kaco, ie sot-sot puta-puta. Nyoe jadi peusoalan. Maka kalaupun tanyoe meunyoe taneuk yue mueng supaya mangat meurasa, nyoe ateueh teumpat nyang manyang dan ie beureuh u yup. Jadi meunyoe jinoe lôn kalon ka meu-eu peugöt nyan, apa, dari stainless nyan, teumpat manyét, meunyoe bak geutanyoe sang gah meunoe sang kureueng mulia bacut, hana imueng, ha, han kureueng mulia. Tapi lôn kalon malah leubeh göt. Leubeh göt, artinya leubeh teuhindar daripada najis. Dari teuma langsung ie u yup, apalagi na ipeugöt corong bilang luwa, jadi nyan leubeh göt. Hadirin yang mulia, jadi mungkin nyan yang berkenaan dengan mayat. Kemudian yang lain-lain mungkin bisa apa, tasampaikan dalam pertemuan selanjutnya. Yang penting lagèe lôn peugah, geutanyoe beutaturi toh nyang wajéb, nyang sehingga hanjeuet keu hana sah bila hana takerjakan. Baik bak teumanoe sampai nyang terakhir bak peugafan. Ya, gafan hana geuyue, hana kon lhèe krek ija geuyue peugöt, lhèe lapéh. Geutanyoe salah kadang-kadang. Lhèe krek ija. Meunyoe ureueng teumon rayeuk badan nam krek ija, kadang-kadang meudua lapéh gohlom na. Barô silapéh. Ya, maka nyang geuyue lhèe lapéh. Ya, nyang wajéb silapéh. Beumeutôb seuluruh tuboh. Nyang leubeh göt beutrok lhèe. Jadi, meunyoe lhèe lapéh nyoe, seuluruh posisi tuboh manyét na ija lhèe lapéh. Geutanyoe ka ureueng lagèe ureueng balot rukon. Lagèe ureueng balot rukon. Manyét rayeuk geusiek ija lhèe krek. Balot. Nyan kon lhèe lapéh gafan, lhèe krek gafan. Maka lhèe krek ngon lhèe lapéh beda. Nah, cuma karena kon persoalan wajéb. Nyang wajéb silapéh dan menutup aurat. Seleubeh daripada nyan, nyoe kon wajéb. Di ureueng agam lhèe lapéh, ureueng inong meuleubeh. Nah, mungkin diikuti pakaian mantong udép. Sabab nyang mantong udép that jai lapéh pakaian ureueng inong, pakaian geutanyoe. Geutanyoe pakaian tu sigoe tu nam ho jeuet jak. Phon tajak bak khanduri kawin. Hanya kai peugah lé ngon meurauh na ureueng meuninggai, tajak keunan. Woe meuninggai kai peugah jak gotong royong, mantong jeuet bajèe jan geutanyoe. Lé ureueng inong han. Ya, teungoh woe bak ureueng meuninggai na keureuja, nyan han jeuet jak keureuja, nyang woe rumoh lé. Meunan cit seubaliknya, di sampéng meuninggai mungken. Di ureueng inong leubeh le lapéh pakaian. Insya Allah, untuk pajan-pajan na watèe, insya Allah kita lanjutkan kembali persoalan-persoalan seperti ini. Tapi geuh bunoe, nyoe adalah amal yang paling le pahala, walaupun nyoe kon ibadah mahdhah, tapi nyoe ibadah sosial, tapi buet-buet nyang lagèe nyoe, meunyoe kon tatueng upah, nyoe pahala nyang cukup rayeuk. Kon tatueng upah, seudeukah jeuet. Ya, jadi buet-buet yang tidak digemari oleh orang lain, mulai daripada seumanoe manyèt, kafan manyèt, kueh kubu, mè manyèt kubu dan sebagainya, nyoe amalan yang paling raya pahala. Insya Allah mungkin akan bermanfaat apa yang saya sampaikan, oleh Allah. Semoga pertemuan tanyoe diberi Allah Taala berkah. Amin ya rabbal alamin.